Bismillahirrahmanirrahim. Falamma ra'athu. Terus kemarin kita ngaji ketika Rasulullah dioperasi kalian 3 malaikat, niku Halimah menyaksikan apa? Mulai proses awalnya sampai Nabi kembali semula apa? Kembali semula. Falamma ra'at monggo semangsane ningali sapa Halimah hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa Halimatu? Ra'at sapa Halimatu Halimah. Nabi ditingali saliman ingkang selamat minal ahwali saking pira-pira prahara, saking pira-pira prahara. Ngiranya orang di bedel itu kan meninggal, napa? Ngiranya orang di bedel itu kan meninggal. Ternyata Nabi selamat seperti sedia kala jenenge saliman minal ahwal. Rojaat moko bali sapa Halimah bi iklan gawa Nabi masruratan halis seneng banget ilal atlali maring rumah, maring perumahan. Sumakos sot mongko nuli nyritakno sapa Halimah khabaruhu ing critane Nabi ala ba'dil kuhani ing atase sebagiane pira-pira dukun. Ya seperti ngaji kemarin kata kahin dulu itu sifat madkhin apa? Dulu kahin itu sifat ujian. Karena dukun dulu itu orisinil apa? Orisinil. Baru setelah apa diutusé Nabi niku dukun-dukun pembohong karena berita dari langit sudah tertutup. Wa a'adat lan baleni sapa Halimah alaihi ing atase ba'dil kuhan ma ing perkara tamma kang sempurna apa ma min amri sing urusane Kanjeng Nabi wa malan perkara kana kang ana apa ma. Artinya Halimah cerita detail ke dukun itu tentang apa yang terjadi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko ngucap lagu maring Kanjeng Nabi sapa al-kahinu dukun. Saulang lagi ya kahin di sini masih sifat positif apa? Masih sifat positif ya. Yab nazam zama. Dukun ini nyeluk Kanjeng Nabi ku yabna Zamzam, he anake Zamzam. Jadi karena Nabi lahirnya di Mekah, nggih lahirnya di mana? Mekah dekat Ka'bah. Kalau manggil apa yabna Zamzam, he anake napa? Zamzam. Wal maqami lan anake maqam Ibrahim. War rukni lan rukun, manen ruknul bait. Ngene iku maqam rukun niku blingirane Ka'bah sing ana Hajar Aswad. Napa nggih? Blingirane Ka'bah sing ana Hajar Aswad. Wong nak derene napa? Rukun. Wal Baitul Haram lan anake Baitul Haram. Afil yaqadhati ana ta ing dalem melek ra'aita ningali sira hada ing kejadian amfil manami utawa ing dalem turu. Kamu ngalami di bredel dioperasi itu dalam keadaan bangun apa dalam keadaan tidur? Faqala mongko matur sapa Kanjeng Nabi, Nabi kecil ya tentu ini apa sebelum Nabi tapi ya sudah kita istilahkan apa Nabi. Bal wa hurmatil malikil alam balik demi kehormatane Allah sing Maha al malikil alam. Syahadtu nyekseni sapa ingsun hum ing para malaikat tak sekseni kifahan kelan langsung. La asyukku kifahan makna apa langsung. La asyukku ramamang sapa ingsun fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono musyahadah wala udom lan ora gamang sapa ingsun, ora mamang sapa ingsun, ora blereng manane udom. Jadi walhasil kamu melihat itu mimpi apa nyata dalam keadaan terjaga? Jawab Nabi sebuti syahadtuhum kifahal la asyukku fi dzalika wala udham. Saya benar-benar dalam keadaan terjaga. Pas angon wedhus, pas teng dalan, pas tempat terbuka. Faqala moko matur lahu marang Kanjeng Nabi sapa al-kahinu dukun. Ya dukun wau. Saya ulang lagi masih sifat positif napa? Sifat positif. Absyir seneng sira ayyuhal hulamu he cah cilik. Nak pancen kenyekseni iku langsung absyir ayyuhal hulam he bocah kowe sing seneng. Fa anta mongko te sira sahibul alami wong kang duweni genderane kenabian. Wa nubuwatu kaute kenabian sira lil anbiya maring pira-pira nabi kuflun minangka gembok atau kunci wa khitamun lan penutup. Kamu harus seneng, kamu pembawa bendera dan kenabian kamu adalah penabi kunci, maknane tutup. Jenenge kunci kan menutup setelah semua proses selesai. Alaika ing atase sira nyanzilu bakal tumurun sapa Jibril. Nah, ini nunjukno nak dukun dhisik orisinil. Bahkan dukun ini tahu suatu saat kamulah yang akan dapat wahyu dari Jibril. Zaman itu dukun sing ngendikan piye alaika yanzilu Jibril. Saiki dukun niku tukang nebak nomor, paham ya? Tukang nebak nomor, tukang adu-adu wong napa? Wis ribet. Dados riyen kata dukun niku orisinil napa? Karena punya ritual tertentu, terus jin-jin yang dirituali itu membantu dia membocorkan berita langit sehingga dukun dulu itu orisinil. Tapi setelah Rasulullah diutus, akses itu ditutup sama sekali sehingga nek saiki dukun muni ngerti alam gaib iku bohong napa? Bohong. Wong wonten nate tiyang bodoni dukun yo ngandel. Pak dukun, kula kelangan duit 10 juta. Jadi dukune wah sing nyolong ra adoh. Bareng wis bar jawab ngono kan adu-adu jare sing nyolong
gak jare sing cah mau. Lah ya kon dukun adik 10 juta ra tau duwe kok kecolong Pak. Ya takoke dekne butuh nek ana wong ngomong dijawab apa? Jajal lek ngomong rono. Pak dukun, alpat kula ilang. Wah dijawab. Wah iku sing nyolong ngene-ngene. To sampe sek ra duwe kok apa? Alpat. Jajal kira percaya dolane dukun terus muni alpatmu ilang. Kok tetep ae dijawab, apa? Dijawab. Tau Pak kula pengen bojo ayu tetep dikek wiridan. Padahal dukun iku bojone ya elek. Oh lucu kan. Takok nomor ya dijawab. Lah misale nomor iku tenan nek ditomboki dhewe. Lah lha apa dikekno wong dia apa? Gedhe. Wis ora masuk akal kabeh dukune ra saiki ra. Ngono sing percaya ya akeh. Samit tenan. Tapi dukun teng konteks Nabi niki benten karena sebelum ada langit ditutup sehingga dukun ini bisa cerita kalau yang kamu saksikan itu benar maka kamu adalah orang yang akan sebagai penutup Nabi dan kamu nanti akan ketemu Jibril. Makanya saya bilang ya kahin itu ada era di mana dia positif yaitu qabla bi'tsati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam karena sebelum bi'tsah akses itu masih ada. Akses itu masih ada. Tapi setelah Rasulullah dukun niku fayati bimi'ati kasbah bohong 100 kali. Paham eling-eling. Dadi saiki kira usah dukun napa? Ora usah dukun anak-anak. Wong dukun yo pinter mencitrakan diri, ora tau adus, uripe ngisor kali, macem napa. Terus dalane reso diakses. Dukun kok parfuman dasinan wis ora ngandel wong ora ngandel. Dadi ini yo gaya ora adus. Rambutnya gondrong, foto jaga image. Nah, misalnya dukun terus apa? Dasinan apa? Dasinan terus amen WA-an kan wong ora ngandel. Napa? Enak rokok ngelinting terus ning isor apa? Kali. Terus rono nek iso diakses. Ndak semua orang bisa ke sana. Harus lewat jalan setapak. Wong kesane kan sakral loh. Padahal itu pencitraan itu gaya-gayaan ndak napa gaya-gayaan ndak. Saya serana ono iso ora ono sebarang wae wis wae kita ngerti wa ma tadri nafsum madza taksibu qad semua orang ndak akan tahu apa yang terjadi besok. Tapi zaman Nabi riyen pancen ngerti karena tadi dukun itu ngerti berita langit. Di antara berita langit yang paling populer tentu akan ada Nabi akhir zaman yang kriterianya begini-begini. Maka dukun ya tahu, Bukhaira ya tahu, Nasturo juga tahu, semuanya tahu. Oke, hasil itu benten ya. Mungkin kahin nomor itu jelas dukun kok menapa? Absyir ayyuhal hulam fa anta sahibul a'lam wa nubuwwatuka lil anbiya'i kuflu wa khitam alayka yanzilu Jibril. Kan detail banget. Wa ala bisatil qudsi lan ing atase gelaran kesucian. Wa ala bisatil qudsi lan ing atase gelaran kesucian. Yukhatibu dawi ka ing sira sapa al jalilu Allah sing agung. Dan kamu adalah orang yang nanti di gelaran persucian itu dikhitabi Allah langsung. Adalah kamu adalah orang yang suatu saat di gelaran suci dikhitabi Allah langsung. Oh, itu kan keren betul. Dan dukun ini benar. Itu dukun masa lalu. Oh, ya, di sana lagi ini gue ribet. Oh. Ya tapi ora usah kowe anti nemen-nemen jen pangeran bagi rezeki ono sing liwat bodoh ni liwat macam-macam. Ya kaya kowe kadang kan ono wong fakir iku modus. Kayak wong ngemis saiki mesti fakir apa modus? Modus. Nanti ana wong gelo ngono. Mergo pengemis-pengemis ning daerah iku ana sing bojone loro telu, sing ngekeki bojone sitok, pengemise bojone loro telu. Itu banyak survei. Ana nek didelok pengemise dioperasi duwe 40 juta, sing ngekeki mung 10.000. Kathah mboten. Ada ruwet zaman akhir ruwet. Santri ini ruwet pemenang wong liya. Wa ala bisatil qudsi yukhatibukal jalil. Eling-eling dadi kahin tadi ngendikan piye? Dan kamu nanti di pelataran suci akan didhawuhi Allah langsung. Bahasa Arabnya apa? Wa ala bisatil qudsi yukhatibukal jalil. Wis bar tibane bar tak wacana awas yen maca cek grodal gradul gak paham. Pokoke maca iki bar tak wacana iki kudune senenge Nabi tambah. Semua cewek bebek nangis kok paham. Jebule keliliben no. Ya benak bar tak terangno iki ra paham kebangetan no. Waman te sapa da ya rupane man alladzi rupane wong yahsuru kang iso gebak sapa ladi. Gebak maknane bisa meliput secara detail. Mak ing perkara gebak apa meliput secara detail. Kiye kuna nak manani gebak. Mak ing perkara haweta kang mengku panjenengan minat tafdili saking keutamaan. Maksudnya siapa sih yang bisa nyifati engkau ya Rasulullah secara detail? Pasti tetap kurang karena terlalu sempurna.
Jadi misalnya nyifati bentuk giginya Nabi saja orang tidak akan sempurna karena begitu indah. Selain putih indah, nak diguyu ku wong dadi seneng. Nak wong mbok guyu kon kan wedi. Wes kuning gigine ora tertib. Terus ana sisa-sisa kaya ana apa yo. Yo. Dadi males oh. Terus kaya ana unsur taring, wis aneh. Kaya kowe lho wong mbok guyu sak wedi kan. Ana unsur taringe, ana lomboke, ana ora tau sikatane. Bar rokok antangi turu kan wis ribet to. Tapi kalau Nabi itu giginya itu detail. Detail indah sehingga orang yang ngendikan dengan Nabi itu faka'an nama yajinuna min kalamihi ahla samar seakan-akan dapat mutiara terbaik. Wa idza takallama faka'an durra yasqutu min dzalikal kalam itu indah sekali. Makanya banyak orang enggak iman melihat wajahnya Nabi langsung iman tanpa penjelasan. Gak mungkin wong koyo jenengan iku bodoni. Ora raine wis gak rai bodoni. Tapi nek koyo kowe wis macak khusuk sing bebo anteng ngono. Wong mesti wah bludas ya. Banyak misteri kok. Misteri. Ane wis khusuk santen karena ya memang pembohong betul memang gayane tok. Saiki khusuk ya modus oh. Terus roh-popo gak paham astagfirullah. Roh-popo gawok masyaallah. Padahal ora jelas maksude piye ora jelas. Butuhe pencitraan nak ndekne kowe eling pangeran. Eling pangeran dhewean ayo kena ledul kondo-kondo. Eling wae ora usah ribet oh. Ora usah ribet. Ya nak eling tenan ora. Husnudzon niku haram apa? Wajib tapi suudzon niku haram tapi kok nak ra suudzon niku ya koyo goblok. Ribet zaman akhir napa ribet. Lawaan ba'di wasfi makna kalan saking nyifati sebagian maknane jenengan yaksuru dadi pepeko iku ora detail apa lisanul matihi lisane wong sing muji al mutili kang dawa-dawano. Maksude untuk mensifati sebagian dari arti jenengan saja orang yang ingin muji berlebihan tidak akan sampai apalagi yang mujinya pas-pasan. Jadi misalnya gini, kamu akan muji sifat sakhoknya Nabi. Itu enggak bisa. Nabi itu saking dermawannya, andaikan hanya punya 2 baju diminta 1 dikasihkan. Bahkan surga yang begitu susah didapat kita, Nabi dengan segala kelebihannya syafaatnya diberikan ke kita. Sampai ngendikan syafaati li ahlil kabair min ummati. Mana ada terima dunya swarga lho swarga. Itu Nabi memohon supaya umat sira jelas-jelas ngene iki mlebu swarga. Wong kok lomane ngono napa? Wong kok lomane. Kamu mensifati syafaatnya Nabi saja itu kan bagian kecil dari sekian kelebihannya Kanjeng Nabi. Nggih itu bagian kecil kan syafaat itu masih ada kelebihannya Nabi. Tentu kelebihan terbesar adalah satu-satunya Nabi yang nate mukhatabah munajat kalian Allah langsung. Satu-satunya Nabi yang memimpin Nabi sebelumnya Sayyidul Awalin wal kamu menyifati sisi syafaat saja itu tidak akan selesai. Ini apa wa an ba'di wasfi ma'naka yaqsuru lisanul matikhil mudin. Bahkan nyifati rambutnya Nabi satu saja tidak akan selesai. Khalid bin Walid itu sampai tangguh di medan perang, termasuk ikut menaklukkan Romawi yang mencengkeram Palestina. Itu karena di pecinya ada sya'aratu Rasulillah, ada apa? Sya'aratu Rasulillah, ada sisa-sisa rambutnya Rasulillah. Ketika beliau mau kabundut, lalah ketune itu hilang. Ketu sing ono napa? Sya'aratu Rasulillah, ada rambutnya Rasul itu hilang. Turki meletene ngono, Turki orang meletene Eropa. Iku sing didol ya museum ning gone Hagia Sophia. Mergo apa? Di situ orang bisa melihat rambutnya Kanjeng Nabi. Artinya orang ke sana itu mau kepen delok rambutnya Nabi itu berapa miliar yang didapatkan Turki karena menjual rambutnya Nabi ben didelok. Ya jal rambutem. Paham? Ning tukang potong bar diobong yakin. Tapi ya berarti potong terus apa? Tumane do mlaku. Iku saya sekarang Turki orang ke Turki itu nyari apa coba? Ingin melihat museum dan itu kemudian jadi rambutnya Nabi wis kabundut itu mendatangkan rezeki. Kowe wis Sunan Bonang ya kalah. Kowe urip boleh mangan bingung. Sunan Bonang wis kabundut ngresgeni wong akeh. Wong dorono mulai satpam sampai tukang parkir. Ya sing mati wae iso ngresgeni. Kowe urip ora mesti ngresgeni. Dadi wis ribet. Madinah iku nganti sugih ngono barokah apa? Barokahnya di situ ada Rasulullah. Jadi satu fisik yang ketika masih sugeng atau ketika sudah sugeng di alam barzakh masih menarik seperti itu. Nah itu melihat sisi berkahnya Nabi dari sisi rambutnya saja tidak akan selesai. Ketika sya'arat itu dipakai Khalid bin Walid, beliau dapat barokahnya itu bisa menaklukkan Romawi di Palestina.
Ketika dipakai Imam Ahmad bin Hambal, beliau bisa menghindari mikhnatil Quran. Ketika era Khalifah Ma'mun, ketika disimpan di Ayasofya, bisa mendatangkan turis ribuan mungkin jutaan dan menjadikan apa? Mana itu negara mana itu? Spanyol ya. Spanyol itu Turki ya. Turki itu kaya. Ya, sebenarnya rambut temu nasi baby ya, saya takut. Paling rambut temu malah protes be pangeran. Junub lali urung adus potong. Ya, junub lali urung adus potong. Terus rambutnya protes. Nek hadis-hadis niku iku paling nasib berhadapan mbek rambut tem sedewe. Jadi rambut yang terputus ketika junub belum mandi nanti itu menuntut wonge. Muga-muga ngalami ngono. Dadi ning masar mau geger mbek kritinge dhewe. Bocah wis elek kelakuane elek. Aku melok kuwe tekan junub mbok ketok urung mbok dusi. Apa? Ribet kan apa? Untumu ya padha, coplok sik sedurunge sedes ribet-ribet. Nah, Kanjeng Nabi itu tidak seperti itu semua. Orang nyifati satu sisinya saja. Itu yaqsuru lisanul matihil mutil. Apapun kita ingin muji Nabi tetap kurang kesampaian. Yaqsuru itu cendak mana tidak kesampaian. Ya tapi apapun itu ya malah yudraku kulluh la yudraku kulluh. Bukan berarti kalau tidak bisa ideal terus tidak muji Kanjeng Nabi, ya sebisa kita tetap muji Kanjeng Nabi meskipun tentu tidak akan ila darujatil quswa ke derajat terbaik. Lah daripada muji salah, kita muji anut para ulama sing muji. Kowe muji dhewe kan potensi salah. Mungkin karena kegoblokan kita, karena khazanah kita, karena nafsu kita. Pujian kita ini kan potensi salah. Lah daripada potensi salah, mujilah Nabi dengan cara yang dilakukan para ulama. Di antaranya pujian lewat tiba berjanji itu kan pujian-pujian yang sudah disahkan oleh ulama. Lewat simtud duror itu kan pujian-pujian yang disahkan para ulama. Daripada kowe muji dhewe jebule Kanjeng Nabi kaget. Ora ngono aku, ora ngono kan ribet kan. Jebule mujimu ku keliru. Misalnya kowe muji ngene, Nabi ku wong Mekah. Dadi yo tanggane Abu Jahal ngawur. Ya bener tenan tapi ora ngono dul bocah goblok ngono. Orang ngono carane muji ra ngono. Justru tanggane Abu Jahal itu sifat kelebihan karena orang hebat itu diukur musuhnya hebat. Paham ya? Misalnya Pak Karno itu hebat karena pas pemilihan presiden mengalahkan ketua RT ngenyek to ora? Kira-kira kalimat seperti ini. Ngenyek, orang hebat itu diukur dengan musuhnya juga hebat. Justru Abu Jahal hebat menunjukkan Nabi Muhammad sangat hebat mergo musuhe. Batra oleh Nabi kok timau dia musuh tukang RT, tukang RW kan gak keren no? Malah nih musuhnya Nabi oh presiden Mekah Abu Sufyan, presiden Romawi, presiden Persia. Ya orang mutu, wah Nabi Muhammad tuh hebat, tahu ngalahno satpam itu cerita itu piye? Bocah orang tahu ngaji, paham ya? Jadi Nabi kayak Nabi Musa, musuhnya gak tanggung-tanggung Fir'aun, orang yang mengaku sebagai pangeran. Misalnya Nabi Musa, musuh sapa? Maling pitik. Ya ora babak le dul-dul. Kabeh ku ana. Dadi muji Nabi ku justru Nabi ditangga Abu Jahal ku keren apa? Keren. Mergo musuhan ambek apa tangganan ambek musuh. Lho ora angger wong kuat tangganan ambek musuh. Musuh besar apa? Lan nek muji Nabi ku ngaji, aja mbok gawe dhewe rusak konstruksine. Rusak. Paham apa? Konstruksine rusak. Wah Nabi nak salat ku suwengi ngene-ngene. Sing muji ben ulama. Saking syukure Nabi mbek pangeran. Paham ya? Muji kowe kan ribet apa? Ribet. Mong-mong salat suwengi omae ribet-ribet. Muji aja kowe lah sanut ya napa? Anut. Dadi muji anut ya, muji anut karena kita ndak akan sealim para ulama nggih. Aku jek eling nak ijazah bapak sing diulang-ulang kula niat kok nialite Syekh Abdul Qadir Jilani. Mbah Mun ngijazahkan ya gitu. Ki Hamid Pasuruan ngijazahkan gitu. Karena cara kita berperilaku tidak mesti sehebat para ulama dulu. Kula niat kados niate Syekh Abdul Qadir, kados niate Abdul Hasan As-Sadili. Ini bukan dalam rangka kita taklid buta ndak. Kita ini cara pandang kita terbatas. Maka milih anut daripada berijtihad sendiri. Paham ya? Sehingga Sayyidah Aisyah yang pinternya kayak gitu nak njaluk pangeran rawanin rangno. Tapi beliau kalau njaluk ngene, ya Allah saya minta sesuatu yang pernah dimintakan oleh kekasihmu Muhammad. Dan saya berlindung dari sesuatu yang kekasih Muhammad berlindung dari sesuatu itu. Karena kalau nerangkan itu bisa saja doa itu tidak pas. Doa itu tidak pas karena hasil kreasi sendiri.
Paham ya? Misalnya kita ndonga ya Allah kula kepengin dadi wong alim sing manfaati wong akeh. Wong dimanfaati kowe ora mesti ikhlas. Kriting ireng pesek, wong kan yo ora siap dadi murid misalnya. Dadi nek Allah nuruti donganem itu banyak menyinggung banyak pihak. Karena Allah harus mengkiaikan orang sing gak jelas. Paham ya? Tugale ngene, ya Allah kula pengen sugih ngrumat cah yatim 1000. Nek Allah kepengin nyembadani dongam harus membunuh orang 1000 biar ada yatim 1000. Ribet kan? Paham ya? Dadi nek ndonga iku aja detail. Apa? Aja detail. Potensi salah. Napa? Potensi salah. Pemenang dungu ya Allah kalau pengen dadi mubalek terkenal, nah Allah nuruti, itu berarti gawe panitia sik, tarian sik, nota panggung panitia tukaran sik, demi nuruti dungu yang jelas ini. Ora usah donga ngono. Mulane donga-donga sing resiko ora usah, nggih. Donga sing umum-umum ae supaya Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina hasanah sing di ora ro. Wes, ngerti-ngerti tok hasanah, wong ora pati ayu wis hasanah iku berarti maksudnya ya sare. Serang ribet ditampa wae napa? Tampa wae. Ya jadi Sayyidah Aisyah saja, apa? Saya ulang lagi ya. Sayyidah Aisyah saja enggak berani cara berdoa, enggak berani menentukan cara doa, tapi Allahumma inni as'aluka ma sa'alaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa asta'idzu bika masta'adza minhu habibuka Muhammad. Soale kira-kira maknane saya minta sesuatu yang pernah diminta oleh kekasihmu Muhammad dan saya berlindung dari sesuatu yang kekasihmu berlindung dari sesuatu itu. Misalnya kowe muni ngene, ya Allah saya enggak ingin sakit. Ternyata cara Allah menghilangkan dosamu harus pernah sakit. Kita kan enggak pernah tahu hikmah di semua kebijakannya Allah Subhanahu wa taala. Kowe minta sugih, ternyata halakuka fil hina. Ternyata rusak nak sugih. Banyak kan orang ingin punya sepeda motor, ternyata kematiannya lewat sepeda motor itu. Kita enggak pernah tahu. Napa enggak pernah tahu. Nah, daripada ngono wis resiko ngono, ijazah guru-guru kita wis duwe niat kaya niate para wali. Paham nggih? Kaya saiki ngelem nabi ya ngelem sing kaya para wali ngelem Kanjeng Nabi. Aja ngelem karepmu dhewe. Iku mau misale wah nabi tangganan Abu Jahal ya keliru. Justru nabi tangganan Abu Jahal itu sifat madkhin karena orang hebat itu diuji lewat musuh-musuh yang hebat. Enggak boleh nabi di musuh ketua RT maling ayam enggak boleh. Harus presiden apa? Presiden zaman itu loh, presiden zaman jahiliyah. Musa, musuhnya siapa? Fir'aun seru, Nabi Hud musuhnya kaum Ad. Kuat, orang-orang kuat, waktu diangkat ya kaum Ad. Musuhnya Nabi kok terima wong sing angkat waktu cilik ora kuat kan gak keren. Musuhnya Nabi Hud itu wong sing kuat, ngangkat waktu gede. Musuhnya Nabi Saleh iramadatil aimat allati lam yukhlaq misluha fil bilad. Wa samud alladziina jabu sakhra bil wad. Dadi musuhe Nabi Saleh iku wong-wong sing koyo raksasa, watu gede dikrok gak kuat. Terus kowe misale kiyaine ta nabine dibrekno ndasmu bar. Jadi orang hebat itu diukur dari musuh yang hebat. Paham ya? Jadi seru urip iku seru. Nah, tapi kowe kan ra ro detail-detail gini gak daripada ra ro detail nak muji Nabi ngikuti cara ulama muji. Ora usah mandiri. Nak mandiri resikonya potensi apa? Salah. Kita enake ra potensi mesti salah. Potensi bahasa halus napa? Salah. Bahasa halus wis tak berhalus kita ora lu sangi sore nek potensi apa mesti salah. Nah, potensi salah cek apik apa? Mesti salah. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu ahsanan nasi, api-api manusa apane khalqon bentuk fisike, wa khuluqon dan perilaku sosiale. Khalqon itu bentuk napa? Fisik. Iku namane kejadiane, wa khuluqon itu perilaku sosial utawa akhlake. Dadi Nabi secara fisik ya sangat baik, secara perilaku juga sangat baik. Jadi enggak boleh Nabi kecilnya nyolong mboten mungkin, terus Nabi elek pesek mboten mungkin. Jadi Nabi fisiknya ya ideal, perilakunya ya ideal, baik setelah diangkat jadi Nabi maupun sebelumnya. Wa ahdahum, nah ini dari kata ahda, afal tafdil, afdal. Wa ahdahum lan luweh entuk petunjuk-petunjuk ennas. Ya kados azkahum wong paling bersih, ahdahum wong paling entuk hidayat, wa ahdahum lan luweh entuk hidayate manusa ilal haqqi maring dalan hak, turukon apane dalane.
Ya jadi wong nak terlalu bersih wong Arab muni askahum apa? Kalau terlalu berhidayat wong muni apa? Ahdahum napa? Jadi afal tafdil sangka bina nakis napa? Afal tafdil sangka bina nakis. Ahda farabbukum a'lamu biman wa ahda sabila utawa aska napa? Aska dan seterusnya. Karena ana apa khuluquhu tindak lampahe nabi. Akhlak maknane perilaku maknawi itu, perilaku sosial wong darani akhlak, nak bentuk fisik wong darani kholqon apa? Kholqon. Dadi koyo raimu ngene iki jenenge kholqon. Nak kelakuanem jenenge khuluq. Paham ya? Ngono ora paham-paham. Budi pekerti, bingung budi pekerti opo. Karena ana apa khuluquhu apa akhlake nabi Al-Qur'an Al-Qur'an. Kena kepen ro akhlake nabi piye semua ajarannya Quran yaitu perilakunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasimatuhu tawi watak dasare nabi al-hufrona gampang nyepuro. Jadi al-hufrona itu tetap nasab nggih karena hakikate khobar saking kana napa khobar. Berarti ngene kana khuluquhul Qur'ana wa kana simatuhu al-hufrana. Dadi al-hufrana tetep khobar saking kana apa? Kana ana apa khuluquhu al-Qur'ana wa simatuhu kana simatuhu al-hufrana. Ya paham ya. Tapi misalnya ana sing maca al-hufranu ya berarti wasimatu langsung mubtada mandiri napa? Mubtada mandiri, al-hufranu langsung jadi khobar sendiri. Ya itu pilihan. Kayak gini loh ya di hadis itu semua harokat beda. Di hadis mestine kaya ora krasa ora tau mikir iyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla muhdatsatin bid'ah itu kalau Mbah Mun baca wa kullu bid'atin dolalah rata-rata kalau kiai alim baca wa kullu bid'atin dolalah tapi banyak langsung banting setir mbok krana alim mbok krana bodho ora roh langsung wa kullu bid'atin dolalah nah kalau yang banting setir berarti dia jadi mubtada sendiri tapi sebetulnya di semua rata-rata ahli hadis bacanya nasab. Mergo iyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar karena diatafkan ke mansubnya inna wah. Terus mansubnya inna dibuang artinya cukup dengan ataf innanya dibuang makanya wa kullu bid'atin dolalah wa inna kullu bid'atin dolalah tapi ya boleh saja langsung mbok waca wa kullu bid'atin tapi ora usah debat kiai ono sing maca nasab ono sing maca rafa malah takok malah apa? Kiai kok takok apa? Kiai kok takok. Mestine ro nak rafa iku berarti mustaqil apa? Mustaqil kalau nasab berarti masih fa inna kulla bid'atin dolalah wa kulla dolalatin wa inna kulla dolalatin finnar. Jadi memang ya seperti itu biasanya di kayak ini yang baca wasimatuhu hufranu ya boleh apa? Wasimatuhu utawi langsung iku al-hufranu. Nak baca wasimatu al-hufrana wasimatu wa kana simatuhu al-hufrana. Paham ya? Tetap mengulang kana napa? Yan sohu nasihati sapa nabi lil insani maring manusa wa yafsahu lan ngekeki kelonggaran sapa nabi fil ihsani ing dalam perilaku apik. Perilaku apik itu ndak ada batasnya. Longgar selonggar-longgarnya. Masyhur Nabi nate ngaji ngeten iki kados kula panjenengan ngaji terus ada pemuda lewat meninggalkan majelis ngaji. Banyak sahabat yang mengatakan, wah celaka betul pemuda itu ada Rasulullah ngaji kok tidak ikut ngaji. Tapi Nabi dengan enteng ngendikan pemuda itu ngerawat ibunya, ngerawat keluarganya. Jadi gak ngaji ya bagus. Karena ngerawat keluarga itu bagian dari ajaranku. Itu namanya yafsah longgar. Mana kula nggih niru ngoten. Kula mboten nate mbayangno khole bapak alumni kudu teko ndak harus seperti itu. Misalnya yang di rumah ibu ya gak perlu datang di hallnya bapak atau lagi golek pekerjaan ya apa? Gak perlu datang atau genjatan-genjatan mbek istri ya ndak perlu datang. Pokoknya husnudon urip itu kudu yafsah fil ihsan longgar. Karena kebaikan itu tidak terbatas. Mungkin yang tidak datang di hall orang yang punya kewajiban yang lebih penting. Atau ekonomi, itu sing sering ya iku lah sing jelas daripada utang-utang wis ora usah teko. Ya sudah kita yafsah fil ihsan apa? Yafsah, longgar selonggar-longgarnya dalam melakukan bentuk kebaikan karena kebaikan tidak terbatas. Ya kan tadi yang ngaji ge sae, yang enggak ngaji karena ngurusi keluarga ge sae, ya sudah. Yang enggak ngaji karena tidur melupakan suka hidup ya sae daripada melek rawani ke ora duwe aktivitas wis napa turu. Kayak kancaku ning pondok turu. Kenapa turu? Melek pe wopo le Gus gak dipopo. Nah itu trik-trik melawan apa? Kemiskinan apa? Ya sudah itu ya baik. Pokoknya semua kebaikan tentu baik. Zaman Nabi Sugeng wa yafsahu fil ihsan. Beliau longgar sekali dalam menentukan kebaikan.
Ya selonggar-selonggar-longgarnya. Jadi enggak boleh orang mendiktekan kebaikan pada orang lain. Santri khole kiai ini kok ora teko berarti santri apa? Enggak perlu seperti itu. Mungkin dia tidak datang karena masyarakatnya baru bikin masjid, dia ketua panitia atau ibunya sakit atau istrinya sakit. Kita tidak pernah tahu kemaslahatan apa bagi dia. Ya sudah karena kebaikan longgar ya kita ikut longgar. Ojo asobiah kampungan. Mau sing kiai biasa kok sira kiai kok. Sing jembar napa? Jembar. Untuk santri alim ya barokah, bodoh ya barokah, setengah alim setengah bodoh ya barokah. Pira-pira zaman akhir gelem ngaji. Gak penting pahammu, gak penting. Butuh bakat, paham ya butuh napa? Butuh bakat. Ya sudah biasa aja. Wa fulan gampang nyepuro sapa nabi ani dzambi saking dosa ida kana nalikane ana apa dzambun fi haqqi lam haqqi nabi wa sababilan sebab nabi. Nabi itu kalau dihujat orang atas nama pribadi, beliau mudah memaafkan. Tapi kalau orang menghujat sholat, menghujat Quran, wah itu marah besar beliau karena itu tidak hadzun nafsi. Jadi kamane cara bahasa Indonesia ya, jika urusan pribadi Nabi gampang memaafkan, tapi kalau urusan kehormatannya Allah, Nabi enggak bisa memaafkan. Wa idza du'a nalikane den sia-sia apa hak wa hak Allah taala lam yakum. Mongko ora bakal jumeneng sapa ahadun niku debi qiyamihi sallallahu alaihi wasallam. Niki ada tasbih yang dibuang. Semua surah, semua syarah mengatakan ada tasbih yang dibuang. Maksudnya gini, jika kehormatan Allah ditindas, jika kehormatan Allah dilukai, maka tidak ada orang segarang seperti garangnya Kanjeng Nabi. Jadi mereka sebenarnya lam yakum ahadun dihudubi eka hudubihi sallallahu alaihi wasallam. Paham ya? Nabi itu kalau untuk pribadi dihujat gak apa-apa. Tapi kalau yang dihujat Quran, itu Nabi akan marah besar. Dan tidak ada seorang yang bisa marah semarah Kanjeng Nabi. Paham ya? Jadi mereka berarti lam yakum ahadun di ghadabi ka ghadabin Nabi sallallahu alaihi wasallam idza du'a haqqullah. Paham ya? Jadi kamane sampean nak dadi kiai tenan niku misale nyeluk santri rapati cepet iku biasa. Tapi nek ana santri kok ora subuh cepet-cepet kowe tersinggung. Mergo gak subuh cepet-cepet itu yang dilanggar haqqullah. Nek gak ono kopi kowe iku khadun nafsi. Orang harus bisa membedakan. Ketika aku ngongkon santri untuk bikin kopi saya kok terlambat, saya harusnya biasa. Jadi ketika mereka sering sholat subuh terlambat, saya harus tersinggung karena sholat subuh itu hakwa, apa? Hakwa. Sementara bikinan kopi itu khadun nafsi. Iku ki waras, nek ngono iku makome waras, apa? Waras. Ya sudah harus seperti itu, harus dilatih, nafsu kamu dilatih. Dilatih ben waras maksudnya cuma dikembang ngono apa? Ya jelas ya. Jadi itu ada tasbih yang dibuang mestinya redaksinya bi wa idza du'a haqqu lam yakum ahadun dighadabi ka ghadabihi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kamane Nabi mudah memaafkan kalau itu urusan apa? Pribadi, tapi kalau haqqu yang ditindas atau disepelekan itu Nabi akan marah besar. Dan ketika beliau marah besar tidak ada seseorang yang bisa marah seperti marahnya Kanjeng Nabi. Itu masyhur itu ikhmar wajh, Nabi tersinggung betul. Misalnya Nabi misalnya Mulang itu mengajar, khutbah itu kan mengajar dulu. Khutbah itu dibuat cara Nabi untuk mengajar. Beliau sedang nerangkan iddah itu kayak apa, tolak itu kayak apa, riba itu kayak apa. Kalau wong dolanan pulpen, sepele lah. Bahkan orang yang bilang ke temannya ansit, Nabi ngedikan ke menang. Itu malah disenani sing ngomong. Padahal ngomongnya ngomong baik supaya temannya diam. Makanya Nabi dalam hal ilmu itu paling fanatik. Idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit wal imamu yahtub faqad lahad. Masyhur itu kan ada pas Nabi nerangkan ilmu ada yang main pasir. Ya pasir di garis-garis yang dulu kan enggak ada keramik. Itu Nabi duka betul. Karena Nabi tidak ingin ilmu yang luar biasa wahyu itu orang mendengarkan sambil dolanan pulpen, dolanan kertas, dolanan pasir itu tersinggung betul. Jadi Nabi kalau urusan ilmu itu tersinggung. Bahkan ketika khutbah kalau ana wong kancan, menang-menang Nabi wis ngendikan. Sing mengingatkan kebaikan pun ini dimarahi sama Nabi. Karena apa? Tetap dia menyaingi ngendikan kan? Apapun niat baiknya ini kan tetap jadi ngendikan tandingan kan? Lho kowe ngandani kancamu ya tetap jadi ngendikan tandingan. Ya sudah harus menang semua. Kalau itu ada yang ngomong salah dibaro, dianggap wong liya. Makanya saya termasuk orang yang fanatik seperti itu. Saya beberapa kali ngajar di sarang misalnya ada anak terlambat terus salaman sama saya rata-rata menolak karena enggak fair. Wong yang datang awal saja enggak saya beri hak salaman, kok yang terlambat malah tak beri hak salaman, itu kan enggak fair. Kan lucu kan, masa yang terlambat malah punya hak salaman. Hal-hal seperti itu harus fanatik.
Apalagi yang terlambat itu menyita perhatian yang apa? Sudah hadir, itu enggak boleh. Seperti tadi, kenapa? Nabi ketika khutbah ada orang yang mengingatkan orang lain bilang ansit itu kan peringatan yang baik. Tapi Nabi mengingatkan fakot laghut, kamu salah apa? Jadi itu menunjukkan betapa fanatiknya Nabi kalau urusan ilmu, enggak nerima Nabi. Kalau ada orang ngaji enggak fokus itu enggak nerima. Mergo Nabi sesuai garisnya Allah Taala inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqasama'a wa huwa syahid. Jadi Quran itu bisa manfaat bagi orang yang hatinya kalau mendengarkan fokus aw alqasama'a wa huwa syahid. Syahid itu kamane fokus. Wah, itu kali itu Nabi marah besar. Makanya ngendikane ulama-ulama wa idza takallama kalau Nabi sudah ngendikan faka'an nama ala ru'usihimut thair. Seakan-akan di kepala mereka ada burung yang takut terbang. Jadi sahabat itu meneng-neng. Seakan-akan di kepalanya itu ada burung yang kalau sahabat gerak, burung itu terbang. Jadi semuanya diam, seakan-akan mempertahankan burung yang takut terbang. Saking diamnya, apa? Saking diamnya. Itu ulama bayangkan faka'an nama ala ru'usihimut thair. Karena Nabi tersinggung betul kalau apa? Kalau ngendikan ilmu, bayangkan kan ngendikannya ilmunya Nabi itu kan taruhan surga dan neraka. Karena beliau menjelaskan at-thariq ilal jannah, jalan menuju surga. At-thariq ila ridawah, jalan menuju diridani Allah. Kemudian disaingi ana wong kenalan, jenengan saking pundi? Nembe rawuh, kan ngenyek wong. Oh, sok ngendikane Nabi tentang surga neraka disaingi kenalan. Kenalan bar ngaji ayo kenek. Ya hal seperti itu, wong awam kadang ndak barokah itu. Jadi apa ya? Sepele tapi itu mengganggu betul, apa? Kan lucu kan, Nabi ini kan ngendikan surga neraka, disaingi kenalan. Kan lucu, kriminal besar cara zaman. Ya cuma kiai-kiai tidak perlu niru kayak Nabi ya, karena kualitas ngendikannya ora kayak Nabi ya. Tapi orang awam ya harus tahu diri lah. Itu kan wong koyo ora ono wektu wae kenalan kok kan ya bisa itu. Man ra'ahu badihatan haba. Man desapane wong ra'ahu ningali sapa man ing kanjeng Nabi badihatan kelan spontan haba mongko wedi sapa man ing Nabi. Wa idza ta'ala nalikane ngundang ing Nabi sapa al miskin wong miskin aja ba mongko mesti nyebadani sapa Nabi ha ing doa al miskin. Yaqulu dawuh sapa Nabi al haqqa ing barang hak walau kana senajan ta ana apa kaulul haq ana iku murun pait. Walait mirulan tau ora tau nyimpen sapa Nabi li muslimin marang Islam ora tau nyimpen hisyan ing drengki wala duronan ora kepengin bahayani. Di hatinya Nabi enggak pernah ingin menyakiti orang lain. Man te sapane wong nadzara ningali sapa man fi wajhi ing dalam wajah Nabi alima mongko mesti ngerti sapa man ana usatune wajah Nabi oleh ora ana sapa Nabi biwajhin kelawan wajah kadzabin kang tukang goroh. Orang yang melihat Nabi pasti tahu kalau beliau ndak wajah pembohong. Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lesa ora ana sapa Nabi bi ghammazin kelan wong sing tukang ngritik. Nabi itu gak suka mencela orang lain. Wala ayabin lan ora wong sing tukang ngelek-ngelek. Nabi gak pernah ngritik orang lain, ngelek-ngelek orang lain. Beliau hidupnya santai, rileks. Idza surra nalikane ketok seneng sapa Nabi faka'anna wajhahu. Mongko koyo-koyo sak meneh wajah Nabi qit'atu qamarin itu sepotong rembulan bulan purnama. Wa idza kallama nalikane ngendikani sapa Nabi annasa ing manusa faka'anna mayajnuna mongko koyo-koyo manen sapa manusa. Manen itu mendapat ya wajanal jannata ini apa? Dan mingkalami sanging dawuh Nabi manen ahla samarin ing manis-manise buah. Jadi kalau Nabi sekali ngendikan, orang yang dingendikani seakan-akan memanen buah paling manis. Karena apa? Semua ngendikannya menyenangkan. Kayak kowe didhawuhi Kanjeng Nabi, wis ngendikan sak ngendikan itu semuanya indah. Sehingga ketika kita mendengar dawuh Nabi seakan-akan kita makan buah-buahan paling manis saking. Nek wong mbok omongi kowe kan tambah pedes, tambah suwe tambah pedes. Ngomongnya nyolu, nyindir, ruwet, napa? Ruwet. Oh, sok ketemu dulur pertama. Lho cek eling aku to kowe. Waduh, ribet. Ketemu kanca pertama, cek urip to. Aduh, ribet. Nabi enggak seperti itu. Wa idza tabassama nalikane mengsem sapa Nabi tabassama mengko mengsem sapa Nabi an mithli habbil ghamam kaya sepadane biji-biji sing indah sing wis pokoke ngoten niku makna murad mawon. Wa idza takallama nalikane dawuh sapa Nabi faka annama durru kaya-kaya sak temene mutiara iku yaskutu ceblok apa dur min dalikal kalam sing mongkon-mongkon dawuh Nabi. Karena giginya Nabi itu putih sekali, itu kalau ngendikan tuh gemerlapan putih seakan-akan ada mutiara yang jatuh. Paham? Aku kan ababmu sing jatuh. Wis ribet-ribet. Wis ora kena dikiasno, nek wis ora kena dikiasno. Sampai kudu mulane bener ono sosial apa distancing. Jan wajib nak. Iku ora usah dianjurno negara wis wajib ae iku. Tangi turu rokokan terus ngomong. Waduh iku wis
Wis wajib iku wajib jaga apa? Iya, wajib jaga jarak nah iku. Wa idza tahaddasa lan nalikane ngendikan sapa nabi fakanal miska mengko kaya sak temene misik ya khruju miyas apa misik min fihi saking lesane nabi. Santai iku lho. Ja'afu karo aitu faka marartu bifika ini fika. Fin mereka maknane ngendik apa tutut mulut itu. Min fihi saking mulute Kanjeng Nabi. Ya kan misalnya ja'afu zaidin ra'aitu fa zaidin marartu bi fi zaidin berarti min fihi saking ngono maca fi huruf jar piye min fihi min saking fihi ing dalem bocah ora tau ngaji fi ning kene sangka kata famun sing mim ilang apa bocah ora paham malah min huruf jar fi huruf jar iki piye karepe musannaf ya karepmu dhewe piye malah takok musannaf. Wis goblok kowe kok musannaf elok-elokno. Ya ana sing takok ngono piye lho Gus? Min huruf jar fi huruf jar maksude piye? Lah maksud tem takok iku ya piye ku? Ya eling-eling ya dadi fi ning kene iku famun iku asma khamsa nak mime dibuang. Dadi karek ja'afuka ra'aitu faka marartu fi fika. Berarti ra'aitu fan nabi min fin nabi. Berarti min fi Muhammadin terus diganti domir min fihi sangka mulute Kanjeng Nabi. Dong. Ah, was kena muni fi huruf jar. Oh, sini waris. Oh, sini waris. Wa idza marra lan kali liwatan sapa nabi bitoriken ing dalem siji dalan urifa mongko den kinawuri minti bisa ngene nabi apa ana sak temene Kanjeng Nabi kot marra teman-teman liwat sapa nabi ing dalem torik. Jadi misalnya nabi kok bar liwat musala iki ya liwat musala iki masih nabi ora ono wong ngerti wah iki nabi bar liwat kene buktine wangi. Ya kok kowe tapi wali aneh, paham? Sekali kowe ngono bantal iki bar digoni sapa wong kan ngerti. Wah. Kan kok ngono jadi wali aneh cuma apa? Wali aneh. Wa idza jalasalan alkane pinarak sapa nabi fi majlis ing dalam siji tempat. Baqiya mongko ijak potibu wangine nabi fi ing dalam majlis. Ayaman dalam pira-pira dina wa inta ya pasanan contoh saiki nabi wis ora ana. Jadi nabi kok pernah pinarak di sini, itu di sini wangi beberapa hari meskipun majlis itu sudah ditinggalkan Kanjeng Nabi. Wis kok kowe cuma waliane, Pak. Kowe bar turu ning bantal. Wah, orang berikutnya pasti ampun. Karena itu masih baunya itu masih, pulaunya juga masih. Cuma iki wali aneh, wah, nak kowe apa? Wali aneh. Nabi ku wa idza jalasa fi majlisin baqiyati buhu fihi ayaman wa in taghayyab. Nabi sekali duduk di satu tempat maka wanginya di situ masih beberapa hari. Meskipun sekarang Nabi sedang tidak di situ. Soale bariki maca tiba gak nangis kebangetan. Saya kan wis paham tuh. Paling enggak saat ini paham, besok lali utusan liya pokoke pas iki paham. Wa yujadulan den pedhuki minusangin nabi apa ahsanu tibin api-api wangian wa ilam yakun senajan ta ora ana sapa nabi kota toya bae teman-teman nganggo wangian sapa nabi. Nabi itu selalu wangi meskipun enggak pakai pewangi. Wa idza masana alkane lumaku sapa nabi ben ashabi antarane pira-pira sahabat nabi fakanahu. Mongko kaya-kaya satune nabi wa alqamaru rembulan benan nuju mizhur antarane lintang-lintang sing padang. Nabi kalau lewat itu seakan-akan jadi rembulan. Wa idza banakane madhep sapa nabi lelan ing dalam wektu bengi faka'annan nasa. Mongko kaya-kaya satune manusa minuri sangin nabi ku fi awani zuhri ing dalam wektu zuhur. Masyhur. Sayyidah Aisyah itu pernah jatuh sesuatu karena malam-malam enggak ada lampu. Ini nyeluk, "Ya Rasulullah sini." Iku kena go goleki barang iki. Lah anak kowe sing teko tambah peteng kabeh wae. Dadi enak sampai segitunya saking padange wajahe napa Nabi. Wa kana lan sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ajwada luwih apik bil khairi lan kaapian minarihil mursalah timbang angin sing sepoi-sepoi, angin sing sumilir cara Jawa. Keindahan bertemu Nabi itu seakan-akan kena angin sing sumilir, pokoknya nyaman, indah. Wa kana lan ana sapa nabi yarfuku iku welas sapa nabi bil yatim iklan cah yatim wal armalati lan kelan janda. Nabi itu sangat sayang mbek cah yatim mbek janda. Kala dawuh sapa ba'du wasifi sebagian wong sing nyifati nabi dawuhe maro itu. Ora ningali sapa ingsun ming dilimatin saking rambut ngeten lho limah. Ujung rambut wong Arab nak derene apa limah. Sauda akang ireng fi khullatin dalam pakaian hamro akang abang. Ya kadang-kadang Nabi juga pakai baju merah, kadang pakai baju untuk menunjukkan kalau itu tidak haram. Tentu seringnya putih, tapi ya pernah pakai apa? Merah, pernah pakai hitam, tapi pernah loh ya Pak? Pernah untuk menunjukkan jaiz, untuk menunjukkan bahwa itu
boleh, tapi tentu aksarunya adalah pakai putih. Ahsana kang lebih bagus min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wakila lan tidhawono libadi manis sebagiane ulama atau sebagiane wong ka'anna wajhul qamar. Berarti wajahnya Nabi itu mirip rembulan. Ada orang komentar begitu. Faqala maka dawuh sabadum gak bal adwa'u minal qamar, bahkan lebih cerah ketimbang rembulan. Jadi ada orang komentar, Nabi itu wajahnya kayak rembulan. Masih diluruskan bal adwa'u minal qamar. Aku kan gak diomong nopo orang luruskan orang ngono luwe elek ngono kan mau walikane tok napa. Dadi ana wong komentar ka'anna wajhul qamar, seakan-akan wajahnya Nabi itu rembulan. Iku cek dilurusno bal adwa'u minal qamar, lebih dari itu. Apa lebih dari itu. Nah, wong kowe kan malah iki elek, ora elek. Nek kowe kan ngono, iku ora elek banget. Ora ribet kan walikane tok, wong-wong kan walikane apa? Aku tahu dibodoni wong iku, dilurusno. Aku kan ora trimo tahu bolak-balik. Jadi orang kalau sadung keliru kan pembenarannya malah ekstrim. Lain Nabi gak wong nyifati Nabi itu seakan-akan rembulan. Itu jadi kelirokno, jangan seakan-akan bal adwa'u minal qamar, bahkan lebih terang ketimbang rembulan. Oh, paham ya? Jadi idza lam yakun nalikane orang ngalang-alangi binahu ana ing arep Nabi apa alhuamu mendung. Kata khasya teman-teman liputi ing Nabi apa al-jalalu keagungan. Wa tahalan dadi sempurna ilahi maring Nabi apa kamalu kesempurnaan. Jadi sudahlah bicara Nabi itu sudah semuanya jalal, semuanya agung, semuanya sempurna dan pada titik klimaknya. Wantaha itu pada titik klimaknya. Kalau kesempurnaan nilainya 10 ya Nabi sampai 10 itu. Kalau nilainya 100 ya sampai 100 itu. Jenis wantaha ilaihil kamal. Nah, gue kan gak nilainya itu 10, gue papat telu. Ana wong muni telu ora campur lurus tengah. Ayune sepiro? Papat. Oh, ora telu ya kan. Dudur terus apa? Tidur terus. Ya mestine kan apal Quran iku lanya, sing lali iku 3 ayat. Iki ora sing eling 4 ayat. Liyane apa? Lali. Ini dhisik masyhur totoane Mbak Arwani Mbak Wahab iku totoan apik. Aku maca Quran guri sampai 3. Dhewe kan nganti sakniki kan tradisi pondok-pondok Quran itu kan sak juz salah loro kan. Sesuai diudakno sak Quran salah loro. Paham ya? Wah yo ekstrem kan? Bewani. Namane tak jajal loh. Ora salah separuh. Dulu itu totoane cerita-cerita dulu Mbak Arwani bahwa itu gitu dari sangka sak juz mau salah loro dinaikkan 5 juz sampai sak Quran mau salah loro. Ya salah ini gue syarat kemenusan apa? Ya gue syarat-syarat ben pantes nek ora salah blas kan koyo sawangane sempurna. Karena ndak niat salah pun pasti wong apal itu mesti spontan salah. Satu bawaan mirip napa? Misalnya juz 1 itu kan wakula bil wawi, paham ya? Nanti juz 8 fakula. Itu kan ada haitsu syi'tu marahutan, ada yang min haitsu syi'tu ma. Itu spontan kan mesti salah kan. Meskipun kita kayak apa berusahanya kan tetap potensi salah. Apa mesti salah anak gue? Oh, apa meneh nek wis mune wa tawaso bis sabri waduh. Ngarepe wati ini gurine kok walasri ya. Wati di wasitu guri-guri kok watawaso bil haqi. Lagi ini sudah makmum kan bingung sak uni-unimu apa. Semoga-moga pangeran maklumi sedungane semoga-moga pangeran maklumi. Juga le baca Yasin suwayai fa idahum jamul ladina muhdharun fa idahum qamidun. Jare sing nggo guri wah balik nang. Mangane kapan bolak-balik kan. Wa ya faidahum jami'ul ladina mudharin cek faidahum ya akhirnya balen ya khasratan alal ibad. Aduh ribet. Napa? Ribet. Idza aradana likane fa ya'jizu lisadul balighi. Qala ba'du wasifi sebagian nyifati Nabi sangka kata ba'du wasifin napa ba'du wasifina karena mudhaf nunnya dibuang terus wasifihi mudhaf pada dhamir maro itu ora ningali ingsun qabla ustri Nabi wala ba'dahu mislas pada Nabi fajizu mongko apa sapa lisanul balighi lisane wong sing nemen-nemen sing ahli balaghah pun enggak akan mampu nyifati Kanjeng apalagi sing gak ahli balaghah idza rodana nek ngarepno sapa al baligh ayusia yang ngitung sapa bali fatlahu ing kelebihane Nabi. Orang yang ahli balaghah pun tidak akan mampu menghitung kelebihane Kanjeng Nabi saking banyaknya saking sempurnanya. Fa subhanaman mongko kelawan mau suci zat khassa kang nertemtokno sapa man hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil mahalli kelan derajat al asna kang luhur. Al asna kang luhur kang banget luhure. Wa asra lan ngisrana sapa Allah bi iklan Nabi ila qabi kausaini maring jarak sak jengkal.
Wong kuno maknanya aslinya kausain iku dua busur ini. Panah itu kan gini kan, ini ada busur, ini ada busur. Nah ini orang Arab kalau bilang terlalu dekat tuh kayak dekatnya ini dan ini, no? Ya ini kan mini panah kan. Panah ini kan ada apa? Ada senarnya ya. Nah sini sama sini wong Arab darani kausain. Tapi sebenarnya yang dimaksud bukan kausainnya, sangat dekat. Paham ya, jadi rasa dimana nih pokoknya Allah mengisrakan Nabi sampai posisi dengan Allah itu sangat dekat. Wong Arab namanya apa? Ila qabi kausain. Fakana qaba kausaini au adna. Nah istilah Quran apa? Fakana qaba kausaini au adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadzabal fuadu ma ra'a. Au adna atau lebih dekat. Ya, au adna atau lebih dekat. Dari kata daniyun berhubung nakis afal tafdilnya apa? Adna azka ahda ya. Wa iya dalan nguatna sapa Allah ing kanjeng Nabi bil mukjizati lan pira-pira mukjizat alati kang latus kang ora iso dinetung apa mukjizat. Wa wafahu ana sing wa wafahu kula apale wa wafahu. Apa? Ah itu keliru Kang sing wa wafahu ganti wa wafahu ya. Sing apalan kula wa wafahu kula mergo apal. Nak kowe ora apal dadi enak malah roe wa wafahu ya melok wa wafahu. Aufa ya ora roh wa wafa ya ora roh aman napa? Aman. Sebejane wong kuwe wafa ya ora iskal, aufa ya ora iskal. Wong iskal iku kudu roh, lha ora roh kon iskal piye. Barokah wong ora roh iku barokah, penak napa? Penak. Wa aufahu sing kata aufa yufi ifaan kados au ada yu itu iadan. Wa aufa lan nyempurnakno sapa Allah ing Kanjeng Nabi. Tapi misalnya naskah wa wafa iso dipaksa, wazane faala, tapi teng masuk akal aufa napa aufa tapi iso dipaksa wa wafalan nepati sapa Allah tapi sing gampang ya wa aufa napa aufa wa aufalan nepati sapa Allah ing nabi min khisalil kamali saking sifat kesempurnaan bima lan perkara ya jilu kang agung apa ayus taksa yen to den hitung apa ma nabi itu diberi sifat kesempurnaan yang terlalu agung untuk dihitung maksudnya ora iso dihitung. Kaya istilah Habib Ali Al-Habsyi jalla ayah surahul ad terlalu besar untuk dihitung. Maknane ra iso dihitung. Paham nggih? Wa atalan paring sapa Allah ing Kanjeng Nabi khamsan ing 5 lam yu'tihinna kang ora paring sapa Allah hinna ing khamsan ahadan ing suci qabla sedurunge Nabi. Nabi diberi banyak sifat termasuk 5 hal yang Nabi sebelumnya tidak dikasih 5 hal itu termasuk hadiah spesialnya apa? Akhiru suratil Baqarah. Akhir surat kenapa kok gitu? Karena umatnya Nabi sebelum salah. Iku wis gawe emozi mbek pangeran. Ya Allah, setiap saat saya salah jangan langsung kasih sanksi loh. Ini harus ada kesepakatan. Kan enak. Manusia itu kan potensi salah. Apa mesti salah kok kowe? Mesti salah. Lah iku wis kontrak mbek pangeran la tu akhidna innasina. Dadi kaya kowe mondok terus kalau Bang Kiai ini, Pak Yai, kula manusia biasa loh. Kapan-kapan nak salah joboyong. Oke, deal. Lah iku umat Nabi iku hubungan mbek pangeran ngono. Ya Allah, saya ini potensi salah. Suatu saat saya salah, jangan langsung azab loh. Lalu enaknya Allah muni yo. Iku jenenge apa? Makanya sangat spesial akhir apa? Baqarah. Mulane mbek kiai-kiai digo tahlil maksude iku ben apal, itu surat spesial. Akhir apa? Baqarah. Saiki alhamdulillah sing tahlil ora paham, sing kritik ya ora paham. Sajane itu luar biasa, malane dienggo apalan ku ben ngerti. Lho coba kok luar biasa piye? Kita ini potensi salah, bahkan pasti salah. Terus kita ini kan ya kok mau lah. Terus gue perjanjian mbek pangeran Rabbana la tu'akhizna in nasina au ya Allah jangan langsung azab kami kalau kami setiap saat lupa atau salah. Jadi itu ibarat kamu dagangan sama seseorang saking akrabnya terus bilang nak ono keselipe 1000 atau keselipan 1 gram 2 gram minta dihalalkan. Terus dibilangkan iya. Kan terus enak urip itu gak terlalu formal apa? Gak terlalu formal. Nah, hanya umatnya Nabi yang diberi hak demikian sama Allah. Sebelum salah, wis gawe emozu kalau setiap salah jangan langsung main adab. Paham ya? Kayak kowe nak rabi, pertama rabi, yo Dik, kapan-kapan nak kurang ngono wis aja langsung aku usir. Wah. Suatu saat kurang tenan. Wah, itu kan yo aman sesuai perjanjian. Ya tapi nak keseringan kudu diusir ribet ya. Kan banyak kan orang ya seperti itu kan luar biasa ya. Apa Rabbana la tu'akhidna in nasina. Wah. Jadi termasuk 5 hal yang spesial dari umatnya Nabi apa? Saya diberi hadiah akhiru suratil Baqarah, akhir surat Baqarah. Yaitu perjanjian bahwa setiap saat umat ini salah tidak akan langsung diadab kayak umat-umat sebelumnya Kanjeng Nabi.
Kaum Lot salah langsung likuifaksi, ini salah langsung kena soihah, ini salah langsung kenapa. Tapi umat Nabi masih banyak diberi jeda, apa? Diberi jeda. Bahkan kan luar biasa. Mereka kontrak ya Allah, la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Sing repot wong utang. Ana iso nyaur sepuro. Waduh, jebule ra iso nyaur tenan wae. Ditagih ya angel kontrake wis. Nak ra iso sepuro. Tapi itu luar biasa memang apanya perjanjiannya Allah dengan umatnya Kanjeng Nabi dan ngendikane Kanjeng Nabi dan setiap itu Allah ngendikan na'am apa dan setiap itu Allah ngendikan na'am itu kan ada 3 kalau enggak salah Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana itu harus wakaf karena Allah sempat jawab na'am apa terus Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina jangan kami kasih beban sebagaimana engkau memberi beban sama orang-orang dulu. Orang-orang dulu itu kalau bajunya najis itu harus digunting. Nak baju andalan entek baju. Kalau kita sekarang hanya dicuci. Nah itu terus Allah aja bilang na'am. Terus terakhir Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Terus Allah juga bilang na'am. Nah kalau wa'fu anna itu sudah normal. Nabi-nabi sebelumnya juga wa'fu anna wa'fu lana warhamna itu. Tapi yang utama yang 3 ini. Paham ya? Dan itu semuanya dijawab oleh Allah na'am. Luar biasa. Ya, supaya umat itu eling, baik kiai-kiai dimodifikasi jadi tahlil. Akhirnya saya tahlil, alhamdulillah rafaham, sing kritik yo ora paham. Ya wis dunya zaman akhir ben. Nah, gue sing paham ya rasa mlete, paham lagi saiki kok mlete. Mau ilmu anyarane kok kok mlete. Pantes mlete ra aku sing roe wis suwi. Ya biasa wae, nek bar ngaji biasa wae. Terus ngemis, rokokan biasa wae. Ya, biasa wae napa. Tapi ilmune sing luar biasa. Aja biasa sak ilmune wah ya ribet to. Ribet jebule biasa tenan sak ilmune wah ya. Wa atalan paring sapa wa ing Kanjeng Nabi. Wa ata lan sangka mandi apa ata ikut pasan af'ala napa af'ala makanya wa ata lan paring sapa Allah ing Kanjeng Nabi jawami al kalimi ing kalim paling komplit falam yudrik mongko ora bakal nyusul sapa ahadun wong siji fatlau ing kelebihane Nabi kalau ngendikan tu jamiul kalim maka ndak akan seseorang yang bisa menyusul kehebatannya Kanjeng karena kalau Nabi ngendikan tu jamiul kalim ngendikan itu simple singkat tapi padat makna itu jenenge jamiul kalim itu detail kayak ngendikan istaqim. Ya Rasulullah saya ini harus bagaimana dalam Islam istaqim. Kamu harus konsisten. Wah konsisten itu kata yang jamek apa? Jamek. Wa kana lan ana iku lahu kedhi Nabi fi kulli maqamin ing saben-saben maqam indahu maqal. Maqam apa saja yang terbaik Nabi pasti ada di situ. Wali kulli kamalin minhu kamal dan kesempurnaan apapun Nabi pasti ada di situ. Misalnya sempurna secara keilmuan Nabi juga sempurna secara keilmuan. Sempurna secara ibadah Nabi juga sempurna secara ibadah, secara fisik apalagi. Apa saja sempurna. La yahulu fi su'ali wala jawab. Ono sing la yahulu. La yahulu wala yahulu. Hak kabeh. Ha ya bener. Layak hulu ora tau mutar-muter sapa nabi visualin wala jawab. Maksudnya ceplos. Kalau ada pertanyaan tuh jawab itu nyaman. Wala ya julu lan ora ya julu iku ora jawalan iku ora kluyar-kluyur. Maksudnya wala julu lan ora pernah kaucap apa lisanuhu illa fi shawab. Lesannya nabi tidak pernah mengucapkan sesuatu kecuali benar. Nah, kalau kita enggak ingin benar saja kadang sabkul lisan menjadi salah. Dan itu normal, enggak perlu kamu sesali kudrohe manusa mesti salah. Jadi kita saja kalau ingin benar saja sering salah. Bisa karena sabkul lisan, bisa karena kebodohan, bisa karena emosi. Tapi yang jelas ingin benar saja kita potensi salah. Ayo ngaji makhraj itu mesti wong salah. Nek ora salah mem dhammahmu. Mu. Iku nak muni Muhammad tetep mu. Akhirnya mem dhammahmu. Ya kan lucu kan wong-wong Jawa lho lucu. Ya tak bedheki wong Jawa sak Indonesia lucu kabeh. Minal muflihin. Cek bener mem domahmu minal muflihin, ya kan? Ya kan? Minal muqinin cek bener minal mukminin. Tapi pas Muhammad sing terkenal malah Muhammad. Jadi mem domahmu. Mem domahmu. Niku muga-muga malaikat maklumi no. Tapi kena ngaji ning pondok-pondok Quran sing fanatik kan Muhammad ora mo tapi lah padha lele wong nasibe yang ngono. Wala takunu cek diwaca wala lam fathah la tapi pas la ilaha illallah la bingung kan malaikat iki ana lam fathah la iku piye aduh ribet kan tapi piye wis ngono wis ora niat salah wis salah wis
gawan Jawa, gawan macam-macam. Yes, nikmati wae no, nikmati. Wong kowe ra nabi wae, salah ra Allah no, salah ra Allah. Jadi wis mane nak maca Quran iku kudu Muhammadur Rasulullah ya mem dhammah ora mem dhammah tapi nak ngomong-ngomongan mbek wong wis biasa umume wong tapi nak pas maca Quran ya usahakan apa mergo mem dhammah pas la ilaha illallah ya la ilaha aja ndak ndak kok ngene piye aduh angel mulane aku mulang kowe wis ora gak perintah Kanjeng Nabi males yakin berhubung dititipi umatnya Kanjeng Nabi tompo ya wah jelas ra jelas titipane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ora wong bulet disafaati mosok trimo kon mulang ra gelem. Paham ya? Kanjeng Nabi umate sing bulet ae disafaati. Mosok aku lho trimo kon mulang mo bela. Sauni-uni bukan guys. Wa ma asalan ora iso den ucapno apa ayu qala fi man wasafaul Quran. Mane hampir saja enggak bisa dikatakan apa orang yang disifati Quran. Maksudnya untuk mensifati nabi itu normalnya ora keucap. Saking detailnya sifatnya nabi dan semua kata-kata tidak mewakili kesempurnaan Kanjeng Nabi. Wong Arab nak muni apa wa ma asa ayu qala fi man wasafahul Quran. Bagaimana kita bisa mengatakan sesuatu wong seindah itu Nabi, bahkan Quran yang kalimul ngendikane pangeran saja ngakui keindahannya. Terus kita bisa apa? Nih orang Jawa kita bisa apa? Jadi maksudnya hampir saja kita tidak bisa mensifati Nabi lagi karena kesempurnaannya itu diakui oleh Quran. Kita bisa apa? Napa? Bisa. Ya kaya kowe nyifati wong lho nek ayune biasa cek iso nerangno, tapi nek banget kan iso. Wis pokoke ora ono kembarane, kan nek diterangno. Nah, tapi nek rada elek cek gampang nerangno niku cek gampang. Kok pinter, cek iso diterangno, iso maca Aqidatul Awam. Lah nek pinter banget, wis pokoke pinter pol. Pol piye wis pol ora kena diterangno. Terus wis dunyane ora kena diitung, wis sugih tenan. Sugih kok cek unde Tegal di sawah cek kena diitung, cek amen apa? Berarti kita ini hampir enggak bisa mengatakan tentang sifatnya Nabi. Fiman wasofahul Quran. Orang yang keagungannya itu disifati Quran, diakui Quran. Wa arobalan jelas no anfadoili sang pira-pira kelebihane Nabi apa Taurat wal Injil lan Injil wa Zabur lan Zabur wal Furqan lan Quran. Bahkan semuanya Taurat, Injil, Zabur, Furqan semuanya memaklumatkan kelebihannya Kanjeng Nabi. Aroba itu memaklumatkan atau menjelaskan lan darane i'rab. Mana i'rab menjelaskan. Wa jama'alan ngumpulna sapa Allah lahu maring Kanjeng Nabi benar yatihi wa kalami. Allah piyambak yang menyamakan dirinya dengan Nabi, maksudnya menyebut bareng. Napa menyebut bareng masyhur. Fa wallahi ya Muhammad la uzkar illa tuzkaru ma'i. Fa wallahi ya Muhammad la uzkar illa tuzkaru ma'i. Ya, jadi wa izzati wa jalali la uzkar illa tuzkaru ma'i. Saya tidak akan disebut kecuali kamu juga disebut. Makanya kita misalnya azan asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kalau kita syahadah Allah bil uluhiyah, pasti kita syahadah Muhammad bir risalah. Apa? Bir risalah. Ketika kita mengatakan la ilaha illallah pasti mengatakan Muhammadur Rasulullah. Jenenge wa rafa'na laka dzikra. Wa korona lan barengna sapa wa ismahu ismana wa ma'asmi sertane asmane Kanjeng Nabi tambihan krana ngelingno ala uluwi maqami ngatasé dhuwure derajate Kanjeng Nabi. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala ing Nabi digawe rahmatan lil alamina wa nura dadi rahmat lan cahaya wa mala'alan ngebak-ngebaki sapa Allah bi maulidi lan maulid Nabi ngebak-ngebaki al quluba ing ati apane sururan seneng. Mulane kula suwun pokoke kudu sering seneng ya nak maulid kudu sing seneng tapi ora usah ngenteni Rabiul Awal nek seneng Nabi nggih. Pokoknya setiap ngrungokno madah Nabi, ngelem Nabi kita kudu seneng mergo wa malaa bi maulidihil quluba surura. Ya badroti minhe rembulan sing sempurna. Ya badroti minhe rembulan sing sempurna. Haza merkole sapa Kanjeng Nabi kula kamalin ing saben-saben kesempurnaan. Madza dengan apa yu abiru iso nembungno an ulaka sanging keluhurane panjenengan apa maqali pengucapan ingsun. Saya bisa apa? Bisa mengekspresikan apa, bisa meredaksikan apa dengan semua kelebihan jenengan. Ndak bisa maksudnya. Antau te panjenengan wa alladzi ku wong asyrakta kang nyinari jenengan fi ufukil ula di semua pejajahan dunia. Fama hauta mongko menghapus panjenengan bil anwari iklan pira-pira sinar kulladzalalin ing semua kesesatan. Engkau adalah orang yang alam ini menjadi ada nurnya. Coba kalau enggak ada Nabi, mungkin kita masih nyembah batu, kita akan zina, akan minum mabuk. Semua kesalahan akan kita lakukan. Baru karya ajaran Nabi, semua itu kita hilangkan. Fama hauta bil anwari kulladhalal.
Wa bikalan sebab panjenengan istana roh dadi bercahaya apa al-qaunu alam raya ya alamal hudahi benderane petunjuk. Engkau adalah bendera dari semua kebaikan karena engkau alam ini menjadi cerah. Coba misalnya ra ono ajarane Nabi, sak kampung mabuk kabeh, zina kabeh, merkosa kabeh, sumpek kan. Baru kayak ajaran Nabi kita hidup secara tertib, ada nikah, ada minuman halal, ada peradaban, ada etika. Semua itu kabeh wa bikastanarul kaunu ya alamal huda. Dinuri kelawan cahaya wal in'ami lan kenikmatan wal ifdali lan keutamaan. Dengan adanya aturan hidup kita dapat nikmat. Nikah halal ya, dagang halal, beretika yang baik halal, meninggalkan zina ibadah, meninggalkan maling ibadah. Coba kalau enggak ada ajarannya Nabi. Wekku ribet kan? Ribet, napa? Ribet. Salam muga-muga selalu nambahi rahmat ta'ati malika ing atase panjenengan sapa Allah Rabbi. Ya pangeran ingsun daiman selawase lawas, abadan ya padha selawase lawas maklibkar sertane wektu esuk wal asal wektu sore. Wala jami'il ali lan ing atase sakabehane keluarga wal ashabi lan pira-pira sahabat man rupane wong kot khassa kang teman-teman retepno ing man sapa Rabbul Ula pangeran kang luhur bikamalin lan sempurna. Mun nggih diwaca ya Badrutimin kalian kados biasane no. Terus sesuk khataman nggih sesuk ana sing maca dongane terus pun khatam. Kula nggih butuh munajat ngurusi sampean terus wah pusing. Ribet. Lho nek diurusi mesti paham sumput toh? Ndak mesti juga kan? Ya tapi wong titipane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.